Helo, Ashley dwi. Dwi'n mynd i helpu gydag uned 13 y cwrs Sylfaen. Yn yr uned hon, dyn ni'n trafod cyfnodau o amser, periods of time, yn nhermau blynyddoedd. Mae yna gwbl o bethau pwysig i'w cofio pan dyn ni'n cyfri'r blynyddoedd yn Gymraeg. Pan dyn ni'n siarad am gyfnod o 12 mis, dyn ni'n defnyddio'r gair blwyddyn. Enghraifft, blwyddyn newydd dda. Blwyddyn nesaf. Blwyddyn ysgol. Yn yr enghreifftiau yma, dyn ni'n siarad am un flwyddyn yn unig. Ar gyfer unrhyw nifer arall, unrhyw beth dros un flwyddyn, dyn ni'n defnyddio'r gair blynedd. Wrth gwrs, mae yna drigladau. Mae'r geiriau blwyddyn a blynedd yn fenywaidd, feminine. Felly, rhaid i ni ddefnyddio'r rhifau benywaidd. Dych chi'n ei cofio nhw? 2, 3, 4. Mae 1 a 2 yn achosi treiglad meddal. 1 flwyddyn. 2 flynedd. Ar ôl 3 a 4, does na ddim treiglad. 3 blynedd. 4 blynedd. Mae treiglad trwynol yn dilyn rhif 5, felly mae B yn troi yn Ond cofiwch ei bod ni hefyd yn colli'r ail P ar 5. 5 mlynedd. 5 mlynedd. Does na ddim treiglad ar ôl rhif 6, ond dyn ni'n colli'r ail ech. 6 blynedd. 6 blynedd. Mae yna dreiglad trwynol ar ôl pob rhif arall, felly mae B yn troi yn eto. 7 mlynedd. 8 mlynedd. 9 mlynedd. 10 mlynedd. 15 mlynedd. 20 mlynedd. Ar ôl 10, a gyda rhifau mawr, mae hi hefyd yn bosib deud o flynyddoedd ar ôl y rhif. Enghraifft, 50 o flynyddoedd. 100 o flynyddoedd. 1000 o flynyddoedd. Pan dyn ni'n trafod cyfnod o amser sy'n parhau, continuing, dan ni'n defnyddio'r presennol ac ers, sef since, yn y Saesneg. Gwrandewch ar yr enghreifftiau ac ailadroddwch. Ers faint ydych chi'n dysgu Cymraeg? Dwi'n dysgu Cymraeg ers 1 flwyddyn. Dwi'n dysgu Cymraeg ers 2 flynedd. Dwi'n dysgu Cymraeg ers 3 blynedd. Ers faint wyt ti'n gweithio yma? Dwi'n gweithio yma ers 4 blynedd. Ers faint ydych chi'n byw yma? Da ni'n byw yma ers 5 mlynedd. Os dyn ni'n siarad am gyfnod o amser sydd wedi dod i ben, wedi gorffen, dyn ni'n defnyddio'r amherffaith, fel roeddwn i, roeddet ti, ac yn y blaen, ac am, sy'n achosi treiglad meddal. Gwrandewch ar yr enghreifftiau ac ailadroddwch.
Roeddwn ni'n gweithio yno am 2 flynedd. Roedd e'n byw dramor am 10 mlynedd. A'r cwestiwn, am faint roeddech chi yn y coleg? Roeddwn ni yn y coleg am 2 blynedd. Am faint roeddech chi yn yr ysgol? Roeddwn ni yn yr ysgol am 12 o flynyddoedd. Os dyn ni'n defnyddio'r ymadrodd yn ôl, ago, yn y Saesneg, mae'r rhif yn treiglo. Gwrandewch ar y cwestiynau a'r atebion yma, ac ailadroddwch. Ble roeddech chi'n gweithio 5 mlynedd yn ôl? Roeddwn ni'n gweithio mewn swyddfa 5 mlynedd yn ôl. Ble roedden nhw'n byw 10 mlynedd yn ôl? Roedden nhw'n byw yn Abersoch 10 mlynedd yn ôl. Pryd gwnaethoch chi symud tŷ? Mi wnaethon ni symud 2 blynedd yn ôl. A dyna ni, dyna uned 13. Hwyl!